Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah teman-teman, di sumur ini saya kebetulan mampir, kemudian bikin konten sebetulnya nggak sengaja ya. Nggak sengaja datang ke sini, hanya mampir sholat dan di depannya ada sumurnya. Kemudian saya bikin konten waktu itu baca surat Al-Fatihah. Tapi ada yang komen di situ, ada sensasi ketika membaca Quran, ada yang seperti suara-suara apa gitu. Ya. Maka kita coba ya. Kita coba membaca ayat Quran di dalam sini ya. Kita coba ya. Nah. Bab A. Kita dulu ya. Kita baca surah Al-Baqarah, baca surah Al-Baqarah 5 ayat pertama. Tes dulu. Tes. Halo. Mantul. Ya, nanti komen ya kalau memang ada suara-suara aneh-aneh, komen ya. Sini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وأولئك هم المفلحون. Bagaimana, ada suara aneh-aneh ketika saya membaca 5 ayat awal Baqarah? Silahkan komen ya. Oke. Baik, saya hanya mendoakan semoga sumur ini senantiasa memberikan manfaat dan barokah. Dan siapa-siapa yang menikmati sumur ini, saya doakan menjadi lebih soleh, lebih taat. Yang sakit jadi sembuh. Yang sembuh lebih sehat lagi dan lebih taat lagi. Amin. Baik, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.